yakar ma thangnai, o hano ang le. Hano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsa yakar ma thangnai, o hano ang le. Hano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsa Kobono tongo, jora phaikhe joto janija lama saiwi ma thango. O hayungo, o swngcharo achai phaikhe jotono waisaya waisa yakarwi kiphilwi ma thangphiro. Obono wngkha o swngcharni raida, obono wngkha o hayungni raida, kebo swbai maya. Jotono achai phainairok kaisa kiphilwibo ma thango. Kebo kwthang tongrwkya o swngcharo. Tini September talni 4 salmari tangsalo phung aichugo ILS sakha nogo langma chokha Tripura hasteni rwchapnai kwrwng Biswanath Debbarmani logisongni mung Rina Debbarma, umor bisi 46 umor kajak. Rwchapnai kwrwng Biswanathni logisong Rina Debbarma breast cancer ni bemar manjakmani. Aboni yagulo sakhamnogo sak naijakha. Surgery bo khlaijakha, haiphano bono mwthangwi manliya. Paithago tangsalo phungo ILS sakhamnogo langma chokha Rina Debbarmani. Bini mang kwthwino tubui phaikha nogo. Pekuar jolao bono paithak nairwkmung nairwgwi kha TTAADC ni EM Komol Koloi, EM Robindra Debbarma khobwi kubuni adongrok. Belai kheno kha khamlaijak, kha yoklaijak, muito khaiwi rwchapnai kwrwng Biswanath Debbarmani logisong Rina Debbarma bai agi kwthawi phailaimani, agio tongthok chathok khe tongwi phailaimani muito khaiwi kha nangwi kaplaijak, kha moklaijak. Yang nok nukhungni borok bo haino chirik chirigwi kaplaijak. Kebo sawi manya aswk umor kisao langma chonai Rina Debbarmani hwnwi. Actually, chini belai kheno mane kha khamlaijak chwng. Chini Tripurani khoroksa Kokborok hukumu mukumuni athukri Da Biswanath bihik bachwi. Bo bai chwng tonglaimani tabuk simi eki jagao chwng bara tonglaio. Da Subhas Debbarmani nogo bo tongo bara. Ang tongo Motilal Jamatiani nogo. Wal nanglaijak. Ani bwsa bono aro thango, boni bwsa aro phaio. O khe chwng chini bwsarok torlai phaio. Hiya phano 9-10 bosor chwng ekloge tonglaijak, chwng hukumu mukumu o samung tanglainai ba. Agero chwng rwchapmung khailaio, natok khailaio, orchestra rogo thanglaio, omo hai khe thang phailaima ba chwng. Hinkhe mane chini abo nok kaisani somporko. Bwsarok sini aro toro, ani bwsarok bono aro toro. Hinkhe achomsano chwng tini khobor mano bachwi Rina kwrwi kha. Hinkhe to chini Da Biswanath ni contribution to chini Kokborok hukumu mukumu norok joto sai mano. Da Biswanath ni bwswk contribution tong. Bo bwswk khe chini o Tripura hasteni hukumu no kuchugo tisakha. Bwsa khoroknwi swmai bai ongkho sikla wng bai kha. Haiphano 14 bosor siko boni bwsajwk cherai. Ya o jora o bo yakarwi thangmani, obo o jora ya ta bo yakar thangmani kwbangma chwng to boroni nukhungni hamya phuru kaham phuru chwng jotono ekloge tonglai phaimani. Achomsa hai khe thangmani tini belai khe kha khamkha. Belai khe kahini rogo tong te kahini abo saibo sabaiya chini nokhungni khungtham chwng aro tonglaimani. Hukumu mukumuni kahini chaya chukya simi chwng solve ma khailaimani. Aborokno muitu manwi kha belai khamkha ta sir. Acha sir, ta kaisa swngna muchungo, bo khe bo bahai khe thwikha? Mane baksa baksa thwimani ruk wngwi thwio, kotor kisu wngwi tongo, bo khe bo bahai rok. Tei khoroksa bachwi Rina bai kok salaimani hinkhe khe chwng to inform sai manliya ba. Puila hinkhe boni breast cancer tongmani, breast cancer ni abo successful surgery wngkha. Phataro twlang surgery khaikha. Kintu tumor boni abo hothat khe emon tumor wngkha, abo bibhinno bwsakni bibhinno ongo protongo o spread wngwi thangwi boni khi phailiya, siti phailiya wngwi bohok dui atomsano abo serious condition khe miya o phai wngkha hinwi. sajakha. To nichoi abo cancer ni kaisa lokhon wngkha na, je hothat khe omo khe bono twlang thangna hai. Sir, sir. Kha kamani. Chini takhuk Biswanath ni bihirokno thwiyoni khwnaui belai kheno bwkhao nangkha, ang bo para tongmani no. Haiphano kisa bo mwkhang nairwkna hinwi ang ani para bai simna bai omo chalo, abo ma phailaijak kha. Karon chini Tiprasarokni hukumu mukumu rwchapmungni o haparo chini sacrifice, ebo belai kheno uanamasingcha. Kuno complain kwrwi. Obono mane tabuk swk jora aswk nugui nugui phaimani. Ang bai aswk somporko close wngya phano. Chwng as a, chwng dophano hamjaknai hisabe bongni rwchapmungno aswk khe hamjago. Aswk khe rwchapmungni bisingtwi chini dophano sisa rimani. Aboni bagwi tini logi song, bini logi song thangkha mane tei kaisa athukrini khaksa kwmama hai ma tongjak kha ta. Aboni bagwi tini hachalni phano bwkha tongwi manya, tini oro ma phaijak kha ta. Tei kaisa sana mankhe aswk da Biswanath horpung salpung orchestra khaio. Dokhin Tripura thango, Uttor Tripura thango, phaiya sapta laio, 15 din laio, bachini kunu complain kwrwi, hor dibor phaio, sal dibor phaio. Bo da Biswanath ayang bibinno program o Tripura hasteni phataro thango, bachwi kunu complain kwrwi kheno da Biswanath no aswk khe naikolwi twi phaima bai da Biswanath ni je, bo je Tripura ni khoroksa athukri wng thano, bachwi ni ekdom kwbangma yak tongo. Ekdom borok kosong hwnkhe kosong bo dophano hamjaknai, bwsaino hamjaknai kaisa nukhungni buma obo haini quality da bachwi ni. Paithago swngna muchungo je Tripura hasteni lukurok, Tripura hasteo je chwng je basi tonglaimani ba thangwi chai tonglaimani, phiya kwbangma borokno kisa sak hamya wngma bai graijak khaiya. Kwbangma o cancer rok hwnkhe tongma khe kirima sincha. Omo haino twinai hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Actually, jekunu ruk wngkha hwnkhe boni first diagnosis dorkar tongo. Chini Tiprasa rok hwnkhe chwng awareness kwrwi, abo ang chini bachwi rinano samani kok ya. Chwng kisa wngkha kheno nogo tongwi baksa bonaji, baksa ochai tabuk kheno. Ani aro rok hai kheno doctor twi biyai se ochai bai mwtai rilai thwi tongkha. Obo hai rok jekunu first stage o jodi kunu cancer phano manjak kha khe, jekunu problem wngkha khe, bo jodi bigyan sara sombhob ya, doctor sara sombhob ya, tabo mwtai atai bai sombhob wngnani kok ya. Jekunu kisu wngkha khe bo first diagnosis nango. Bo rugi jodi first stage o jodi manjak khe jekunu rugi hamnani hamwi mano. Norok khoroksa cricketer Sidhu, Sidhu hwnwi khna khna cricketer, boni bihik cancer si tongmani, bo tei thangliya hwnwi tongmani. Bo emon khe challenge khaikha, first stage no manjakha, tabuk 100% cure bihik. Aboni bagwi challenge nana nango, abo chini sakno tei socheton wngna nango. Hamya chaya hwnkhe khajao phano bothrai wngkha ba cancer phano wngkha, pula phano wngkha, hwnkhe bwsai bwsano sayaui baksa hui tongpai lachijagwi doctor no saya. Saklom rogo baksa kwsa hwnkhe baksa saya. Jekunu kwsa mane nwng sana se nangnai, jekunu nini complication phaikha mane first stage o manjakna bagwi nwng sana nang. Hai hwnkhe ulo abo kotor wngwi pekhagwi thango, abo tai narwgwi maya wngwi thango. Aboni bagwi lukurokno sak ham tongnani hinkhe khe nwng chama nwngma bo control kaham khe chana nangnai, hamya manwi chama yakarna nangnai. Nini saka tamo wng tong nwng sio, abono twi nwngno doctor bai kok salai. Hambai. Belai khe hambai sano.